Туох билей багар кенегас эрде турбут чехене, койут турбут кохоно, төрүр өтчет номоо болуугум, отчого көмүллүбүт көмүс борбуттан агыс салаалах, ача күйөх от үйнөгө. Платон Алексеевич Оюнускай. Билинге кемге Сахатыллахтан улу Оюнскай атын ким билбеди? Кине аймниларын ким ахпады, уэреппеди? Кине илбистыллах, уақтах, уаттах таланыгар ким сүгүрүйбеди? Кине жахчыда да инники жылғадын өтө көрбүт билбедебид. Улу бөлүгө куриятчыбыт атын уэдидэтчи, кеңдерин исқоғоннақтык сәргэтчи, бернилэхтик кине атын айыр уледин көгулэтчи, Варвария Борисовна Окоркова. Бирепьесе филологическая наука доктора, литературный критик Платон Алексеевич Оюнскай премиятын лауреата. Оюнскай агын ден айыр сырытынан төрөбүт тойдутугар сунтаты келен ылжыттаата. То Платон Алексеевич Оюнскай бэте улуу кихи билүүк болан айымнетин искоонун адирин баллаади. Олген кенини үйрөтөбүт, үйрөтөбүт, ону түгөн булбаппыт. Ол курдук Оюнскай түгөтен багарбыта болой, кини бия туйтерден багарбыта болой ден курук төбөбүтүн сынябыт. Ону же толкуйдубут. Билен турур Оюнскай туукту сүрдөк өтө көрүүлөк улухан билүүк хурияччете. Ол ген кене бу агаяк санах саканарута жаллах боларын тугар туг бар аллагун айыр үлеттин бартын анабет кей болар. Түгда най эрте өлбүтүн ген саканарута кене на кандан умну хоган билирете ол тунун өтөкөрүн эппите брасты ден каанугар мине лүм жүнүм сүтүгө мин борум отунан үнүгө керием кенне бер каларым кехтевет кереке. Ол күрдік кене литература, оны айыр тыл күйгер күйгер тұқты сүрдегер әнереді. Кемкерді жалқанығар, бұлас сатарылақ санатығар, бұл жаммыт күнді кейбет Оюнускай, сақы ұсырын бөдің, шедевр болбыт айымнетін. Олың құны қарыстыр, сайындарыр тұғығар, ұлыс әлбәк өлеләуді. Аңардас 30 олың қоттон жұлырыр нүргін баутыр айымнені бейеқа бәлі қоңыр бұта болар. Маны онна кинияха ырхан жылғадын, сахан оротын туғар туруласпыт санатын бу барды, или маны барынын ойуылан көрөбүк курдук арылхайдык, Варвара Борисовна дойдудун жонугар арыйда. Тен бей берет бағы ұлағым де, Оюнскай бұғытыр тағыты, Александр Македонскай нақпытым, олық бұқывалына ағай құнып тағыты деп күрдік. Оны ите ұйпы бапыруғын оруыны мен білен, олар бұтым әрі қайдары ите әппәке қалбытым. Ровно Оюнскай ол Александр Македонскайын олық біле өйттен әдәрі чаққа тобыстылыры оны ағыр әбіт. Олған дұрқонын оқтық біле исқоғының тердер күрдік. Чөйбәті ағырын тұғынан оны ақпыдым. Әлгейінен құтанынан тойбұғойынан сұнтарынан Оюнускай онына Варвара Борисовна айыр үлетін тұғынан олыс ұмсығы тұғыла кепсетейлер, көрсіңілер олықтынылар. Бұл сәргейге Америкаттан келесіл жар сөзі кірейді, оны Прокопий Егоров күттабалыры. Платон Алексеевич Оюнскайден беге хабай жылу чағылықай кейбіт. Кене сырдыға да күрдік үйеті айдар. Ондан мен өр өнері, ол Оюнскай кенелер әлбе ақады жайдам. Ондан Америка ағабын, ақтаңын айы, аңалы философскай үйдебілдер сымысылдарын жылы Идин нөгөлү чагылхай жандынар үйагатын иретке көстелдер. Кени чакчы народун тугар. Народ туа ден үлелеби камсабы дегиттер талана талбаталы талана тиякка. Хабары болот чакчын бул. Мондан жоон жогор дакы болгондан жонун народун тугар бейден кырстанмакка үлелеби ки ол Наха бар хайдык үлелеп болында болу бар. Кылга сөйлеми болын хеп. О гомран о кылга сөйлеми үйелеми тәбі хиға тоқтаны улақын оқсуды оқты еқа хеп. Кіне ол 200-те 300-те үйеға оңғылдар күйіқта өлені алаға яқамға сетіс біт, кәй біт, оны үйетіп біт. Онтынан кіне ата қамар хырдық.
эдебиллях болу турога. Варвара Борисовна түрөбіт дойдудуар кутанаға чуға хатаған айы олыс долгуера. Кені дойдудун кытта чугастык алтыс батаған ағыстык етері. Бойым нилақ сырытығар дойдудун жонын көрсөрі, ұрақтан кәлбекке боларын бұғыдынан. Дойдудун белетігер туалы кейкәлләден туаратыма, бен күгін кәллім, әйіғі, әлбәғі кәпсәрі, жонын кытта көрсөрі, ден саңа тағаран алажынан күнділеді. Тревит дойду, бо стохте сюрде готан, а хайрегер биллер, онтар, олухан кутана, кюке хирдере, тревит хирим боллары мяхолахан юри боллайде, нан бо джамма хиргевен карсамен, халгы тюриттербин тюхен, элбэгэ биллем диен эрэллэх баран эрэвэ. Дойдудун жана эстин көрсүүгө ордук кыстыра туу каннык олорун, төрүтчүдүн төбө билерин, аяр үлетин, жээкергенин тугунан тууластылар. Онуха кыстыра берке олоробун. Бусыллар усталыргары дойдубуттан тээччи сылжыбыт кихи, эйги керекет ылгытыттан төрөбүт дойдугун улус эстинлик ылынан баран эребин диэбит тыллара ордук күндү булла. Манна бу көрсүүгө бир пьесер балыстарын кытта булла. Я чакча да анто айма аңы мен патыштым хен энде хи болбут а тикелери бит антон оно отокшоң де биси хап айма боллайны то бутуган төбес бичтен биси хеп пакайда ото аймактарын тем болия италар ки кини катары мен уруккуттан белевин оскола үен як биттен оледи бит мая каман мая кепсиятти кургам бача аймактак бит бача ки биге төрөбүттер ден барбары аттатал үйрөтө. Кутанага күндө атынан түмөлү көрдү, бээтин мөсүүнүн учуунайдыр кыстыргыр урудаабыттарын көрөнүбөрдү. Салгы тойбохойунан, сунтаарынан, онтон нюргуни төтүнүнү түмсүүнү кытты көрүштү. Кини келбит үтүү күнүгөр айыр сурьер жогурдаактар түөрт кинигени сүрөктөөдүлөр. Кере бээлээх айылга мааны силигер төгүрүтчү олорун элбагы да сээргестилер. Ем чаддаатыга диен кинигени найти белегиңе Велетим мен не мен онтан нахара астынным онна те онюргун тим сигала ячылар онна бу тух общественноска мактал бун тердим онтан ни тоюнска тухнана табиги госколага эре бил бит боллах бутна билигин кени кепсениттен нахал бага билеви дота мен беем кырдак бутна оюнска наха хүгүр еретим онна кени тыллара устара эңин кычыгы хеджамын экис класстан наха агаратып Окунан баран кенники кинигелере олок агыяк болалар эте онтан жабу кенники хөр күтенеңенити таккан эреллериттен наха үйөрөбүн оннотон бихиги билбетак бүтүн бу биллери хыжалларыттан наха астынабыт. Жабу кенне ыраактан келбит ыылжыппын сунтаардар кен туттаатыр далбар котумун кытта зергесте олорун букурдук кепсеттим. Ото бу келбитим айылга хуктутугар бу эйге ыран агалбык кытна үшүге кычыктаана бу манны кер айылгаттан күйүс ылан анан кытта өлөн үрөн кыттын жону эргени кытты билсем барар наашыге денмин аныбы. Сунтаарда кайда оролор бите? Ото ты жону кан багарар наа үшөйдүк олороллор. Тогдетте хакиндер бейлерин эгелергер олороллор. Хакалы бар кепсетеллер, аңараллар. Бейлерин олуктурунан, жарыктарынан кенелер дуоян. Толору жылак биттен, колкун агыл олугунан олороллору бейкөрөр бүтүгер билген турар наа үшүге. Мен интригене ден оюнускай көрөгөр деп биттен хөбүлүгүн. Ол курду токохон агары делегат марас конкурсарга кыттан аны очотогу бир үлчөнү ханнары агыр боллук бетте өллөр биттаган эстеп бит бул жерде неттик бир сырак партияны токтоттум ден антан кихи хуруя чыга хаарын эстен айрастан төннөн ер өсү дириңник өйдүр болу неган ол күрдүк отун билген турар хама хебилүү районним кыгылы юун улукудан Александр Македонский ден кени атыр бит айымнелерин хебин антан же кебили оюнускай өйүн ханатын тугу ол кемге толкуй дабытынын багаратын Отто билин хуруячылары мен ай интригенейдер ол курдук отто билин даган улакан таланда хуруячылар дак бутете билин прозаиктар, поэттар.
Ол курдук билен турар сая курдук та урата таланнах улхан паят билинге кемге хога болот. Оюнускай терен курдук народ тугар, народ инники кескелен тугар үлелектек болот. Батя катыла бар боларын тугар. Беге олар бут сеннер бит, төрөбүт тулларынан чопчары сыджаларын тугар. Беге улу хурячылар бут айымняларын аган дойыну ылаларын тугар. Беге бары үлелектек бит, камсык так бит. Этимен үлелер кайыскам өттүн. Аллахқа тұн, хақын ұрытығыр өлі кейін болыға жарас қайыстығы енден. Отын, инекі бұланым ден, отты бәе құтын айшы бәтігі піттірі ден, 6-15 тәқын олады, ұшын әке еқасы дағаны хамай үлелер кемін ден, отын оны жәбіл біт соқын, оны сағыры ден жақтарға қайда қабыдылыры болды білбетім. Отты әржанлар білін тұрар, үйінірін тұққары үлелектерін жіп болады. Оның оттан тәуі көйірбінен үлелі әттіқ біне. Варвара Борисовна сәттуынтан тақса кенеге үс-үсчеге ченчер үлі аптыра. Бастың ұчуытал лектер ұхуятчы. Кені паратығыр өрембетері барыда кені кәпсерін істер ол рұққы сөптен әтейтел бәғадыр. Бұйыл кені 6-15 аға. Бой бүлөйді керекемігер түрі өбіт дойдудығар келен ойынскай ағынден айымнылақ сырыда барыбыдығар дағыны туғаннақ, онны туғалақ. Маннық бәле түгенден кенеха ұлуғын жыны. Сонтарлығын культурадығар қылатын ең бұжуаттақ бәле, онны нәйле қайы, әғарда сұрықтарын тұттардылар. Сақатыр ұйығар, өрүлеқ күнігер. Мен ұрым ұлланы, мен атым аттыны. Бұқұрдық сонтарға, ойынысқай аты аттынна, онтын бейгі балбары бұт түрі бүт дөйтудығар келен, өрбіт ұрыда сүрәқ бітін долғытта.